Kha le Zomite i dam zel ia zan a i gen ban Cambodia le Thai vai zong tu cianga update thakte i gen ding a, tua khit takte Zomi vai zong gen ni. In a masa Zomi vai i cih tak ciangin ah i gen pah ding zong hi in ah, a thup cih cianga gam vai kia politic dana gen lualua ding hi lo in ah, a thupitna hi kei leh kei i lungsim sunga om teng gen nuam ing in ah, tulaitaka i neih ahi lucky demna ei pau a bang cin hi ding hi a, zai deih ahi kei leh lasiamte i cin ong dia koi ci gen di a le deih kaih lo le hang in ah, pianpih siamna nei ahi kei vua leh amau i kivakna a lakkhia ding kidemna khat pen ei Zomite in tu tunga a nasia taka i neih phat kikkik hi in ah, Zomi lengthe i cih pen kei bang thupi sa lua e maw. En den, en den hi in ah, ahi hang khenkhatte bel en man lo, sang kah zel hi cianga a hun zui tawh kituak a en zel in Facebook khawngah a kitante amau guak i lasakna khawng ahi zong comment a piaknate khawng uh en zel in zani khat bang pen ciam nuih mahmah, ci dia nuih za khuai mahmah ve mate. Upa khat thu a kidot leh bangci kua siamsa pen na hia a cih leh thei lo kei, lap lo ci liang mate. A lucky demte pen ending a pai hin lap lo. A hang tuni a a kidot kik ciang bel lap ta ing, huaisen siamsa ing ci se ve in ah. Tua lo kei bangin bel Mimi cihte pawl, tua khit takte huaisen zong bel siam peuhmah sa ing, huaisen bang a thu tawm gen ni ci le hang a tam theih lohte nong gen leng. 2022 hiam aw, 23 kum a KZBA Kawlpi ah conference om ahi ve, youth conference om in ah, a nitak tawp ni cianga la kisa ziahziah in ah, tua lak pana huaisen zong a pai ve. Tua lai pen mipi tampi takin thei khol nai lo. Tua lai pen amah pen tu nungak banga i cihte a picing mel mahmah, a mel khawng a hoih mahmah hang ci phot dih ni mate. Tua lai pen ahi khiukheu khat ahi ve, i cinopna tha zong a kician nei nai lo e maw. Mihing pen bel i khan ding ciang ci ding maw le, i pumpi a let ding, i mel khawng a kilaih ding ciang pen hun tom khat sung ahi hang, tua lai banga pen ahi khiukheu khat, a keu pian dek khat ahi ve. Kei bang ka mit kha bawl thei lai ka hi ve. Bang hanga bawl thei ka hiam cih leh tua nitaka a lasak ma ken mumu kha e. Hih nu a kithawi dan koici dan ahi a le, pulpit tung ding sawm maw le ci ka ngaihsutna om om ahi ve. A den cianga pulpit tung hong ding takpi in ah la siam lo peuhmah hi cianga, tua pana tua lai-a om khangno khempeuh in zong theih lawh pah, a video pen Facebook ah hong kipost cianga mi tampi in zong theih lawh. Tua khit tak ciang amah zong Pasian in thupha pia, amah hanciamnate tawh min hong nei toto, amah i lampi kihong toto. Ci ni, tua pen huaisen hi, ken zong siamsa mahmah ing. Tua lo zong Lamka lam pana a demte khawng ahi a mate, Cikha hi zaw hi a, Haicin hi zaw hi a pana a khangkhia Lamka piang, tuate pawl zong siam peuhmah. Tua lo a vek vua siam, telsawn ding om lo lianga a vek vua a sak dan uh hi ta leh a siam gai hi in ah, bangbang hi leh Zomite a din lungdam huai mahmah. La siam thak nih le thum, li le nga a om zahzah tu kum a Zomite in a kinei thak ding hi mawk in ah, Malaysia pen la siam tam cih taka tam in ah, a mipi ding om lo liang cih paunak khat ci ding maw le, ciamnuih cih tak khat ei mite in kinei se ve maw. Tua mah zaka tulaitak pen Malaysia la siam a dil a sai-a om, a mipi ding bel Pasian thupha tawh ka theihkhelh kei leh Malaysia bekbek ah ei mi pen 30,000 val om in ah, pawlpi pen 35 bang om cih khat za ing ei. Tua pen a man hiam man lo hiam thei khang, a hang 30,000 bang om cih bel um pian dek sim ing. Ok, tua pen a masa ei gen ci ni. Tua lo den khawngte thu dang tuamtuam om le zong gen ni in ah, i gen nop diak pen ahih leh Cambodia le Thai vai hi in ah, zana i gen nat ciangah ahih leh Cambodia lam pana kap masa in ah, tua khit takte Thai ten F-16 khawng tawh va thuk kik ci hi in ah, tua le a nungsangah tu kikal bang piang cih pen a thei i om hangah a thei lo zong tampi tak mah om zel ding i ci a, tuate ading khualna le thutheihna a khanna cih tawh gen hang i, gen ni maw. Hi in ah Cambodia ten hong kap masak ciang Thai ten thuak zo lo. A nih vua gamgi ah galkapte va paisak ziahziah, kikapna pen mun guk bangah a piang hi in ah, tuzing, tuni, tutan ciangah zong a dai hi peuhmah nai lo, zong kiho thei lo. Bang hang hiam cih leh hihte i kikapna pen thu dang hi lo, mun le mual kituh hi limlim ahi cianga, tu le tu a piang hi le bel ngaihsut tawm theih vat ding ahi hanga, tuma kum tampi lai-a a na buai khit uh ahi cianga, hihte i khawl vat ding, ni khat ni nih kikup vat a khawl ding pen a kipat khit vet ciang haksa cih pen i phawk ding thupi. A buaina bulpi uh pen bang hiam cih leh, gamvai hihna a kituh lian uh pen bang tak hiam cih leh, amau Buddhist i ci ding maw, milim biate i biakinn lamnate mah de, hih ci dan khawnga a lam uh in ah, khenkhatte pen milim khawng tung cih bang om hi ven maw. Tuate mun a min pen Preah Vihear i ci dia, Preah Vihear, Vihear ci ni maw, Preah Vihear mun a kici hi in ah, tua pen UN in ah 1900 hiam maw, 2000 bangzah hiam teng khat a Cambodia i neih hi cih kipsakna a piak hi in ah, tua pen Thai in sang zo lo. Bang hang hiam cih leh Thaite in zong in ah, hih pen ko gam hi cih mah tawh amau i neihsa mah a na tuat ahi cianga lem lo. Ahi tak ciang 2021 cianga kilem lohna, tua gamgi kituhna pen a piang hi in ah, tu malen a a piang hi lo cih pen i phawk kikkik ding kisam. Tua ahi cianga 2021 pana a pian khit, piang toto, kikapna zong om, ahi hang deih phataka nasia lo hi in ah, nung kha sawn May kha a khat vei kikapna piang ahi ve maw. Galkap khat si in ah, a munmun tek vuah thaupi ahi zong van tuamtuam, galkap tuamtuam puak kei uh. Tua pen tun niza hong val hi in ah, zani Kawlgam lam zingsang nai 8 khawng ang kipan phasan kik uh in ah, Cambodia lam pana bom tawh va kap ziahziah, Thaiten zong va thuk pah hi in, zani ciang bang hi leh mi giat, mi kua kim a si hi in ah, tuni a, tu cianga a news tawpna vua a genna vua bang ci hiam cih leh, Thai lamte i news te na genna ah Cambodia lamte pen mi 24 val si hi. Tuate laka pen Mongte mah de, lutolte maw, amau i siampite suak ve, tuate zong pha hi ci in ah, tua lo pen galkapte hi in ah, a mun tuamtuam ah, mun khat ah thum, mun khat ah nih, mun khat ah nga cih banga a si uh hi ci a gen. Ahi hang Cambodia lamten hi leh bel tua zah, tua zah si hi cih genkhiatna statement pen om nai lo. Tua khit leuleu cianga Thai lam pana zong a si mah na om veve in ah, 20 kim bangmah na si veve uh. Tua mah banga a liam tampi zong om. Thai lam tua a kikapna uh gamgi tenga miteng tampi tak pen Thaiten mun ki-awnsak. Teng khat kim, lak khat kim bang a pha hi in ah, Cambodia lamten zong tua bangmah a mipite uh kihemsak hi in ah, tu tunga a liam Thai lamte bang hi leh a galkapte liansanga mipi tamzaw hi in ah, mipi a site pen Thai lamte in ah luang khat ciang Thai sum baht million 1 ta, lak 10, ei pau sit mahmah in gen ni ci leng, khat sawm za tul then sang, awn khat, awn khat ta, mi luang khat ciang awn khat ta pia ding cih gen uh. Tua cianga deih phataka a liam, a khut a khe a tawng, a khe tawng ahi zong zat thei a om nawn loh dingte pen tul 70, sorry, teng 7, lak 7 pia ding ci. Tua cianga liam mahmah, a nasia mahmahte pen lak 2. Tua khit takteh liamna tuamtuam a nei, a nasia veva lua ahi lo mah de, tuate cianga lak 1. Tua lo cianga liam in ah a nasia veva lote sanga a phadawm zaw deuh, liamna a ngah limlim. Tua zana Cambodia te i dona, bom khiatna tawh kitona liamna a ngahte pen 50,000 ta pia ding cih gen uh in ah, bangbang hi leh bel mipite pen kamsiatna pan hamphatna a ngah suak ve maw. Tun i cihnopna i Kawlgam ahi zong, mundang tuamtuam ah tua banga kikapna om cianga mipite in ah hamphatna, amau le amau kidon kik nading, zatui tawh a kibawl kik nading uh sum pen a kipia pen tam lo khol lo e. I et theih dingah Ukraine, Russia khawng bang hi leh gam khat le gam khat kido hi mah, ahi hang mipite tua banga a liamte don zawh ding hi lo. Bang hang hiam cih leh kidona pen nasia lo mahmah cianga, amau i galvan khawng kisam zaw ta, mipi si pen a tawpkhakna awlmawh zo nawn lo phial uh ci leng a kilawm ding dinmun khat hong suak. Tua hi ciah i cihnopna Thaite pen a mipite un supna pan, baina pan, liamna pan a hampha veve hi cih khat tua a gen nuam hi hang ei mate. Tua hi inah thudang khat tawm paipak ni inah Israel le Hamas te pen tutan vei kikapkap lai, kidodo lai hi inah Kawlte i channel khat ahi Merat channel a cihpa in zani a gen tawmcik hong gen ning inah hi zong hi ka sak veve, man zong man ka sak veve pen Israel le Palestine te ahi kei leh hih Gaza a om Hamas te kidona pen amau i tangthu saupi om hi mah, tuma kum tul tampi lai-ah om hi mah, ahi hang tu laitak a dinmun uh en leng pen tangthute in sai nawn lo zaw a, kuate in ukcip nuam a, kuate in beisak nuam hiam cih pen et theih hi ta hi ci ahi ve. Zong a manna hiuhiau khat omsa kai ve. Tuna en le hang inah Israel te i khutlum, Israel te i kapna hang bekbek a misi pen Gaza ah 55000, tua pen kiniam thei lo. 55000 pen ahi sitset, tua tungsiah sang tamzaw ding hi hamtang. Tua hi inah leitung pen kithahna bekbek hi pian ta, siatna bekbek manawh. Tun bang hanga tutan vei Hamas le Israel khawng kido cih i na et et cianga Netanyahu in a ukna ama i kumpi pen sawtvei a kiman nadinga a sepnate zong honkhat om za ah 30% bang hi ci leng kikhial lo ding. Bang hang hiam cih leh hih Hamas le Israel te, ahi kei leh Hezbollah te, ahi kei leh Houthi te tawh Israel pen kikapna hong veng leh Netanyahu pen kumpi pan khawl kha thei ding, a khawl bek tham lo a thong khawng kiden nading, gilbem sung tung ding cih pen a maban muhsa hi ci a lawmpa in ah kikappihpih hi ci a gen zong om, tua pen man. Zania pa i gen pen tua zong kihel in ah a tawp dong ngai man lo, ka ihmu suak lua ci a ihmu dipdep in ah tua ama i gen pak teng tu hun a pen a sep uh i ci dia mi i power lahna bekbek hi ta hi. Nidangin hi le bel hih Israel te, sorry, Israel te a dinga Palestine te, Hamas te pen mi nawngkaipi uh hi. Tua bek tham lo minam dang tam tuamtuam, thautawi tampite pen nawngkai ahih manin beisak ding hi cih tawh gal a do uh hi a, a zenzenin hih Hamas te, Hezbollah te, Houthi te bei phial le zong Muslim gam, Palestine gam sung pan mare Israel a do ding pen piang hamtang ding hi. Ahi zongin tu laitak dinmun i et ciangin ah kua a ding a do uh hiam cih en leng Netanyahu a ding a do uh hi cih pen kimu thei hi cih pen a gen pen za a za bel ci khang a manna khenkhat om hi cih kei bang i muhna hi. Ok, tua hi in ah leitung bel i gen ding tam lua. Ahi hang a vek a kaikhawm zo den lo, hun kinei den kei lo ahih ciang a hi in ah zing ciang pen video hong khah zo mai lo thei, bang hang hiam cih leh ko, ei Zomi kipawlna maw, sang naupang ei Zomi kipawlnate in ah fellowship nei in ah tua bawlung khawng va sui ding, game tuamtuam khawng va kimawl ding, a lem dandan va hih sawm ngeingai uh ing in ah video pen hong khah lo mai thei. News kong gen lah, tua pen thu khat kong gen kei phial le zong video dang hong khah mai thei cih tua pen hong thum masa ing in ah, bangbang hi leh thungetna hong phawk le uh cin lunggulh kai ve. Bang hang hiam cih leh kei pen tun ka khuh ci dia ka naptui a luan zawh pen kal khat bang pai ta in ah, ahi hang a news thuthak pen gen kankan kei. Kuaman hong sawl kankan lo napi in ken gen kankan, bang hang hiam cih leh tua dan i gen ciang a nu le pa khenkhat Kawl lai a sim thei lo, ahih kei leh lai a sim zo lo, a tawpkhakna lai sim thadah, ahih kei leh a thadah kei phial zong a thu a ngai, thu ngai thei lo, Kawl pau thei lo cihte khawng ka khualna a, a gen tangtang kai ve. Leitung news thuthak mahmah te pawlkhat bang pen ei lai tawh aw a khum a gen pahpah ding pen news tua bang ei mi ah tam vet lo, om lo phial. Nai 1, nai 1 hal, nai 2 hal cih bangah a gen lianlian aw tawh a kikhum cih khawng ahi zong, lai ngiat tawh a kigelh cih khawng ei mi ah tam lo khol lo ahih ciang a, tua Kawl lai ahi a, Mang lai ahi a, made Mizo, Falam tua pan a kikaikhawm pahpah news te pen i pu, i pa i ci dia, i nu, i unau, i sanggam, a hun nei lo, a sim thei lo, a ngai thei lo te a ding cih khualna tawh ken a gen kankan hi ing in ah, ka cidam nading thu ngetsak le uh cin lunggulh ing ei maw. Bangbang hi leh tu laitak a i Zomi sungah a hot news mahmah Zomi lengthe, kuan khatna ngah ding, kuan nihna ngah ding, kua teng la siam a hong minthang to ding, kua tengin min nei to ding, kua pen hong kisangkhai pen ding, kua in mipi vote tam ngah pen ding cih khawng zong lunggulh huai mahmah. Khat in ah a genna ah hih pen lasiam kidemna ahih manin ah a mel hoih khawng, tua khit takteh a duang hoih cih khawng, kampau siam cih khawng na teel vua leh tua pen corruption hi ci se de maw. Tua pen khat ka ci hang, Pu Thang Lian Pau, Sia Pau i gen hi ei maw. Tua pen i gen mawkna hi na, i cihnopna vote i piak ding veve pen lasiamte khawng mah, lasiam i sak maw, a mel thu a, i vengnu ahih man, i tanau ahih man a zong pia kha mah ni ahih hang, lasiam i sak khawng om le zong pia leng mate, tua pen amau a dingin ah tampi tak huh ding hi. Bang hang hiam cih leh mark 100 a kila ding lakah 90% pen judge te, thukhente tung pan ding hi na, 10% pen vote tungtawn hi ding a cia, vote na piakte in a phattuampih ding, tua pen thupi. Mi khat pen vote el zen a na piak sanga tawmkhat tawmkhat na khen lecin, mi khat tungah vote tang nga na piak tang in ah mi nga ta tang khat ta huh lecin manpha mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh vote tang khat in pen gam teng a lumlet zo ei ve maw. Kawlgam kiteelna khawng ahih kei leh a gam tuamtuam khawng, gam lianpite thuvaihawmna kumpi khawng a kiteel ding ciang vote tang khat hang bekbek a a zo pen tampi tak i et theih ding om. I cihnopna me na piak leh, sorry, vote na piak a, vote na khai a ahih leh mipite mah hi veve ahih ciangin ah khat khat ta, mihing khat pen tampi na piak sang khat khat ta pia lecin amau a dingin ah phatuam mahmah ding hi cih tua i gen gawmna pong hi ei maw. A thu lamdang lua bel na sang kei uh la, bangbang hi leh hih tan ciang nong etsak tangtang uh pen lungdam maw. Topa'n i omna ciat ang kem hen uh maw. Lungdam ei Zomite.